Et kënnt also an eiser Fraktioun lo besonnesch vill a Beweegung an an der zweeter Januarwoch wäerte mer dann erëm zu Bréissel tage fir ze gesinn, wéi mer eis do kënnen organiséieren. Ech selwer si jo seit Juli 2004 Ee vun deene 5 Questeuren am Europäesche Parlament. Questeure, wat ass dat? Dat sinn am Fong d'Ausschuss-Leit vun de Memberen, mä si kënnen, sinn am Büro vum Parlament, also an deem héchste Gremium vertrueden. Si hunn zwar do kee Stëmmrecht, mä si kënnen do mat schwätzen. An et ass ganz wichteg, Besonnesch, dass mer als Lëtzebuerger do een hunn, mer hate virdrun den Här Poos, dass mer do vertruede sinn, well do geet et ënner anerem och ëm de Sëtz Lëtzebuerg vum Sekretariat vum Europäesche Parlament. An ech konnt et fäerdeg bréngen, dass zum Beispill den Ausbau vun engem vun de Gebaier zu Lëtzebuerg um Kierchbierg fir d'Sekretariat konnt e bëssen wéi eng une lettre à la poste hei decidéiert ginn an dat war ganz wichteg. Et ass och wichteg, dass mer als Lëtzebuerger am Büro vum Parlament, wou gesot gëtt, ee President, 14 Vizepresidenten an elo 6 Questeuren, dass mer do kënne mat schwätzen, dass mer do eppes kënnen mat beweegen, am Intérêt besonnesch, net vu mir selwer, mä am Intérêt vum Sëtz Lëtzebuerg vum Europäesche Parlament. An dofir wäert ech mech beméien, och erëm dee wichtege Poste vu Questeur nach eng Kéier fir zweeanenhalleft Joer bis 2009 ze besetzen. Ech weess zwar net, ob dat mer geléngt, mä mer mussen do kucken, well et ass net einfach an enger grousser Fraktioun vun 268 Membere fir sech duerchzesetzen. Do gëtt et heiansdo ganz gelungen Alliancen tëschent deene Groussen, mä ech wäert et versichen, An da musse mer kucken, wat derbäi erauskënnt. Dat ass e Posten, deen net mat iergendenger Augmentatioun vu Pai oder iergendeppes verbonnen ass. Dat ass nëmmen Aarbecht. Mä et ass awer wichteg, dass een do derbäi ass, fir kënnen och ze gesinn, wat an deem héchste Gremien vum Parlament entscheet gëtt. An do kënnen e bësse matzemëschen. Ech wäert also dat versichen ze maachen. Dës Woch zu Stroossbuerg hate mer natierlech immens grouss, wéi ech scho gesot hunn, a wichteg Décisiounen ze huelen. Mer hunn de Budget gestëmmt, ech hat schonn doriwwer bericht. Mir hunn déi berühmte Veruerdnung, déi europäesch Gesetzgebung Iwwer déi chemikalesch Substanzen hu mer ofgestëmmt. Mir hu gewonnen, déi, déi e bësse méi Verstand wollte maache fir d'Industrie a besonnesch fir déi kleng Betriber, ouni dofir iergendeppes ze maache géint de Gesondheetsschutz, bien au contraire. Mir hunn awer och déi wichteg Direktiv iwwer Télévision sans frontières ofgestëmmt, wou jo awer rtl, ganz grouss drun interesséiert sinn. Déi hunn natierlech hei kee Wuert zu Stroossbuerg doriwwer mat mär geschwat, mä dat sinn ech awer gewinnt. Mir verdeedegen awer hir Intérêten, well mir si fir Télévision sans frontières. A mir hunn natierlech och ofgestëmmt iwwer eng ganz Partie aner wichteg Dossieren. An et war, wéi gesot, eng fuerchtbar Woch, mir tagen elo erëm nach déi lescht Woch vru Chrëschtdag zu Bréissel an ech wäert da versichen iech och nach vun do ze berichten iwwer Problemen an Dossieren déi hei ofgestëmmt si ginn, wat ech haut net maache kann, well d'Zäit et net erlaabt. Ech wëll iech awer alleguer, wa mer eis net méi gesinn a wann der mech d'nächst Woch net méi kënnt kucken, wëll ech iech e schéine Chrëschtdag wënschen an e glécklecht neit Joer an ech wäert mech beméien och 2007, well et jo déi Méiglechkeeten nach ëmmer gëtt, och iwwer den Doc-Kanal, wouriwwer ech frou sinn, iech ze berichten direkt.